บ่าวๆญาติสุบบ่าวๆสาธุชนทั้งหลายมาดอนจิตหายในปีนี้คือกรมการงานยืนบ้านធ្វើដំណើរឆ្លងផុតពីដរព្រៃស្ដីហើយឥឡូវនេះកំពុងចូលក្នុងរថយន្តហើយដំណើរទៅទស្សនកិច្ចនៅវត្តបាក់ណាមជាថ្មីម្ដងទៀតដឹកនាំដោយសម្ព័ន្ធយុវជនខ្មែរដើម្បីពិចារណាប្រតីរួមជាមួយនឹងថៃស្ថាបគឺក្នុងគោលបំណងដើម្បីជួយជុលកាត់លោកដល់ចាស់ត្រដោមួយហើយនឹងសិក្សាពីនិតមើលអំពី លទ្ធភាពមួយថាតើយើងអាចធ្វើផ្លូវលំមួយខ្សែពីផ្លូវជាតិចូលរវត្តនោះបានដែរឬអត់ឬមួយក៏បើធ្វើបានថានៅក្នុងកម្រិតណាដែរនៃការចំណាយដូច្នេះហើយឥឡូវនេះគឺយើងកំពុងធ្វើដំណើរហើយក្នុងរថយន្តនេះគឺមានបងសានរិទ្ធជាម្ចាស់រថយន្តក៏បើកយ៉ាងស្ទាត់ជំនាញដែរហើយក៏ជាយុវជនស្នេហាជាតិដូច្នេះហើយនៅខាងក្រោយគឺបងរស្មីមានសួរគឺជា คณะกรรมการสมปองยุวชนฝ่ายดำใบเจตทับไตยังกัดคางกันเนี่ยในให้นางโลกวารีโคโลงในสังหารเป็นเต็มบาทว่าโลกวารีโคโลงบางคนบ้านนั่งให้คือทาลับไม่หลับบ้านกับตรากไม่รันช่วยโชว์ระดีเป็นนายโลกตัดดอนนาคือทามันอาชงอบสงัดตีจมพัวสกามเพียบแต่งลายนาได้จีจอนเธอบาปเจียเรียโลกตายเนี่ยจึงมุกประชันกันได้หายนั่ง การกลายมาเยอะคือโลกบอลพรอซีสวัสดิ์บาทก็เจียยุบจนยืงดอสนามบุ๋มหมดได้ครองการสนาหาเจียก็โดนเจียประชังหนึ่งระบอบมวยได้กระหายแต่ปัจจานุบาทเจียไปใส่คือระบอบได้จีจอนเธอบาปเจียเลยนะยังเอาไปนี่ยังดังหายชาโกมนอระบอบยืงแต่วัดปะนามนั่นคือปัดดาวแต่เลยกาโกซังกัดมวยให้นางพลาวลม บรรดาประเทศในบอลนอร์เวย์ได้ยื่นจูบคะแนนเอาการดาวกำรอนี่ยื่นก็ตายอย่าจังเพื่อบอลสัมผัสจะมวยอยู่บนชนสนาหาเจียแต่บอลยื่นได้คือย้ำจังตั้งปีกำหนดตัวสนาเตะตรงในสถานการณ์อยู่บ่ายจังกรอเจียไปใส่คือสถานการณ์ในเป็นลิตาเมดอนเคยทามายื่นกันเลยเมื่อสถานเพียบประเทศกัมพูชีสอบไงนี่เคยทากำดาวนโยบายหาไปโดยเจียลางกำดาวเหม็นเต้น คือบรรทออปีไว้ดำเนินเรียกนะบางส่วนเจียตีรูปหายคือตำแหน่งเรากำสคาจิงปีอนุประเทศรัสเซียต่อภัยไอเกสันลูกสาวนันซีจิงดีกาตามจับให้อยู่บนเซนเตียก็จิงดีกาตามจับเจียเชี่ยมจังซัวโลกบริโคลธาสถานเพียบแบบนี้น้องจัดระบบโลกน้องอรอมบอลโลกโลกยุโรปเคยอย่างไม่ได้บ้าง บาทสมจุลเรียบซัวปกไม้บอมเอาจุลเจียไม้ของการเป็นชีวิตกระดกจำพวกตัดตะเพียบนี่เยอะสแกมเพียบนั่งหัวแฮนด์แกมนี่คือยังตาลายจรวดตายคือดูตายขณะปะเชียชุนบางพื้นเดือดขณะปะพุนสเปดในเมียนสัตว์ลงไปหันรัดเจเน็ตดำนอนปั้นแต่เพียบปีเข้าเหนี่ยมวยเพียบเรื่องม้วนดอกบอกขณะปะสกุลเจียตั้งปีรัชนาสมพรตั้งปีนักมูทานอัตนาเจีย ให้ชันแตะบอลลูกเทียนกับโดนเจียมเจียโปรวัตสกัมจุดขนาดปัจจุบันเชียคือก่อนรับคือก่อตัวขนาดปะคนสไปเจไปแต่กีทฟืนฉันคือก่อคลาดก่อคลาดก่อลุ่มต้องเตะลวนไอ้บอลโตอย่างไอ้มวยคือบอลก่อจิบานตั้งจิบานให้ปั้นแต่เวียสคอสละเนียบเซฟที่เนื้อเวียขนาดปะสังกูเชียโอ้ต่ำหนักการนี้ เจียโปรวัตก็เมียนการโยดังยืมบัตรได้ใช้สมไปดาตมบัตรนาสกัดมัดโยกนาก็ได้เปย์แต่ป้อมเมียนปอตอตื้อคืออัตตอกับกวัดดังในปีระบอบในการดักนอนสับไงให้หนังการเพื่อตกบุกเหมือนนั่นจะเลยสกังจนขณะปะสกุลเชียดให้สมบัติแทนติกเราเข้าตอนเมียนสับเพียสับกุมมารบบัตรชาวความโตรเอาไอ้ตุ่มและเอาไอ้ลุก บอกเจ้าประกันหนึ่งเป็นตุ๊กบุกนั้นจะเลือกปัญหาสกุลเชียดกับโดยเชียร์ลูกเทียนซ้อมแบ่งซีนหนึ่งปตอลอภัยไอ้สัตว์ลูกเทียนซ้อมแบ่งซีนนั่งไอ้ต้อมกำสแค่เอาถ้วยเชียร์ลูกเทียนไว้มาต้อมไม่นิดเดียวก็เมียนแค่สเปียร์สัตว์มนุษย์นาเซียนก็มันเอาจริงจริงได้แรงจริงจริงได้แรงแค่เอาขณะปะเชียร์จนนั้นเมียนดักน้องได้เรียกรับหาบมาคำเชียร์คือหลบคนสายนั่ง ตรงและบอบเจ้าตึงทวดตกบกนั้นจะเลือกสกัมจนขณะไปสกูเชียสกับโดเชียตำแหน่งเรียกนั่งโดเชียสกัมจนหมายตาจวบคมแข้งให้ยืนในแต่สังคมแทนชันเตะต่อรังม้วนนี่คือหนังเมียนต่ำน้อยสไลน์หนังไงนามวยเชียร์คนแทนให้มวยเตี้ยย้ำจอมมาเจ้าแท้ น้องเนียมยืมเชียโปรวัดยืมเหมือนจองบานไว้เต้ให้มันแม่นแต่ลูกประเทียนซ้อมแรงซีมวยอาจมองไว้ต่อสักกุมรบเอาอย่าเกิดเพื่อนจังประทัดน้องแกตัดจุ่มนุ้ยจังก็คือก่อนมันจองบานเป็นตายนี่คือเชียร์วิเทียนแกอ่อนตรักเจียดมันแม่นลูกประเทียนซ้อมแรงซีเรื่องมวยขณะปะสกุลเจียดอาจมองไว้ต่อสักกุมรบมวย
ao tháp ta chủng núi cam chia bán để kê mơ khơi pi sa cam hiệp nâng ca đất nôm robot hiện ra tháp bị ba đại phơi tốc bộ mình đánh nâng ca thẹt cho đây là thị chia thập tay bà tập trắng ở miền qua miền môi bàn tay ở dương mình chạm vào đó mày hay còn dương mình qua việc bây giờ tiếp dương tới từ room kia cầm láng sang kia như tầm bay miền ca phạt đó tôi chăn tẹt riêng tôi sẽ chăn mình men của dương sạc kết thôi nhảy miền cả nặng bạc xem xem miền ấy kiểu vay tập sạc khu chiết ấy nè ấy chào lô và thiên tàu du nhung kia là à tổng vơ này hai cứ việc tiếp đôi chỉ miền pro nhá tôi cả nặng bạc ra là miền cả bất miền pro chăm chặt sạc khu chặt nặng bạc sạc khu chiết tôi kia riêng chóm chăm à môi chặt tay chặt chân cứ cướp bằng o dù dù tôi cả nặng bạc và trang tôi nhé ở màu vay tập sạc khu chiết chân việc đôi chỉ sạc chế chẳng cana đại dương vô một cái chọn nôm hao á tụ tí hoa dân bệnh nông chôm là bị phát được đây chôm kì si ở kì xa ở nôm hai thư kì bọ sạch chế bọ cháu ấy chân dương cũng khoa tư hướng năng dân dân đăng thang nạc na muối đại dương tới tới trong lạc đồ bờ dương nơi tạc khoa thì muối cả nạc bắt đại sông cả ấy đây đây mình kết ông bì ở băng hai ca riêng trong sạch chào ca ở cô chô bó nâng ở vây đại dương phương hàng mục tế kê bà cao cả nạc bạc mà rồi mà tiết máu dương mình vơ mộng với cả nạc bạc chan tẹt dương cư dương chọn lên chỉ môi cả nạc bạc chia chuồn à vậy là dương chọn phát đâu cư dương chọn phát đâu mê đặc nóm đau sân tệ bị thí đau chan tẹt riêng đau sự lạc chân nào đau lập thị chia thập tay chân ở sông ở côn hay sông chủng liếp lia đây ở rò ca đây dưới khô sô ngay sông để ta khăn tay ập thấy câu không mà đã có cha lâu vô đi khôn lâu vô đi khôn chúng tôi lúc vô khơi nhận máy đá chúng tôi ca cầm riêng cầm hai anh ca chấp dù chân khám ai đặt cục chìa bắt đầu hai chân dịch ca chấp lúc tọc luôn lúc miền ca bởi vọng phải khai chứ bà bì sử dụng phép tọc luôn mà đi dây em bì tập hiệp chạy sáng cứ bọn dây bì chú bác quanh cứ dương ở miền này không ổng khó tế stem chốn còn đôi chi nít cứ chìa rưỡng hẹt thơ dấu bài chúng tôi stem chốn tài quát bằng chân mất tế đôi chìa ca chụp chốn dương thơ thơ phơ ba tạc cám lên đi liên nhóm xong lên đến cho cả ngày đọc rám xong bấy đời chụp chôn dương và châu luôn tại khoan kia ta là hăng xa cứ cắt tổ ở thằng lá ở cho cũng ở đâu một thầy chân em to một bớ chân em trong này nè đẹp quay tầm nàng đi nè đẹp quay tầm nàng đi nơi chụp bắt cầm bú hay nơi nơi ở rốt sập kia hay bay chỉ quay tầm vốn chắc bắt bay nè vì sinh hạt chân chắc ở bên đây ha ta hạ tụ quát chắc bắt tầm bí nó bị khóc nè ở bên bên stong ta bí cứ mỗi stong ta dấu bay mỗi stong ta nó chẳng đẹp đi chẳng hay ở bên bên đây tầm thấy khác hoàn ta không sử dụng môi để bằng cách thực hiện chia thập tay dương miên sức không ca bằng chân bằng tay đạp bay ở đi côn từ lơ nẹt na mà nẹt đạp bay ở miên ca cai lục ho tay đạp bao cửa lấy bằng pi sức chia phô rồi mà nghĩa là chắc đặt cốt nghĩa là chắc đặt cốt cái miền hai thập bằng tay là thị chia thập tay tế cái hai thập bằng tay cùng mình đi vinh đặt nón bao được biết đặt ca vinh bạn là bà sai cái trên đại ca chạm lâu lâu cần à chấm cua trên đại ca chạm nhông nhông ở miền tây và làm tế luôn à vậy để nhông pra trong ca mình trên mình tây được nhông ban chủ nghiệp chẳng cứ pra từ tao sắp trong ca mình trên mình tây trong sân cung được thiên chiến thật tái đại miền chấm bắt công phu nơi là liên chiến là chạy cam của chia ban chạy bạn chẳng ở miền tây thật thấy thấy ở mỗi tiết là nhông sông sân nông bô đó chụp chốn tè công miền ca thấy phai tóc sọt là sọt một hai đây của dương khơi đấy ca cùng riêng chặt stem chôn còn đôi chỉ ca chặt chủng núi ca bỏ ai tóm xong đằng si còn đôi chỉ chặt ở chủng núi ca bỏ ai tóm hồng sập cua nên cứ chỉ trên tận ai cái tầm bấy trong còn thấy nghe đàn nơi hàng cai ở miền ca thấy khác còn ở miền ca bật trên mặt tệ còn ở miền ca bật trên mặt tệ đi côn lại ở quê là thì ở miền ca bật trên mặt tệ đi côn tam facebook đấy cứ ở miền tây thời đăng chẳng ở qua là miền bất viên hàng trăm bạn trang được trong sử Facebook hay xong pra tha ca pra Facebook tiên cứ pra Facebook ở với đại miền bờ giao môn thằng xe môn thằng vừa với mua dương mưa một hộp quả miền pro ở bên đây dương khơi miền Facebook miền tiếp ở em qua qua thế này miền kia bảo châu đặt phân hạt khao qua đặt hộp hạt kia đặt bay kia ở vừa Facebook ở tầm này chẳng nông ca pra Facebook pra ở miền tầm này nông ca đã vô qua miền bất ở với đại ca đang chết tay được trong sử dụng hay có sông sông bô mới tiếp đó hai tấm xôi xám nó còn thang có xuống và tôi ra tham bố có ban thang kỳ sĩ Campuchia đồng miên cùng rôn lụa tư ở cái tên trên thang tiết đó bỏ tế tiết bằng tay tôi tử vinh đặt lớn hai môn nơi thay về riêng khi bằng ông tục định bay ní cứ tu tên bật tế cứ dân đang thập ra
lên duân tầm hò ông ti ho miên ngay bọt sao cứ cô cho bó điệp trăm bên đấy bóng cứ ở bà tao ý ở công tơ tầm hò cho ca rốt sạch lạc sao ông ti ho bông mà rốt sạch lạc sao bọt sao miên ca đắt lớn vì bà tê duân mau của quân công vì bà tê duân ta cô cho bó kết dạng na hay rì rốt tha bị báo kết dạng na chắc bánh hà chậm bó tạo dạng đó miên bị thiên cá to sai cho cuộc bánh hà nó môi sân hay môi tiết nhóm xong rồi chạy tha công bay gồm lắc hai ông đất tiết cứ miên tay sẵn rũ chiếc môi tê tại chúng ta mới sẵn tiếp dấu máy nhóm còn mình mên chỉ chung chôn bạc sẵn rũ chiếc còn mình mên chia sẵn chôn cả bạc sẵn rũ chiếc tay cứ phụ nhóm phơ cá ở ai thử riêng vậy tại miên phó bị giáo đo bà tê chiếc cứ nhóm quan trô nhóm quan trô cả bạc nha đại tất nôm ở bà tê riêng chẳng ra chui bà chia bồ rọt chẳng miên ta sẵn rũ chiếc môi tê đã hát chìa phơi chìa spiên môi áo dân ta chóng non lìa viên Campuchia tất non từ lượng ta phơi trấu từ lúc từ rốt lịch thị chiếc thập tay bê na sẵn rũ chiếc ban từ tua chơi chùm tét ở vây dân đừng miên ca phạc đô thẳng hò đăng bìa ở chìa phiếp chìa bô rốt đôi bóng ấu mát đăng hai bước đẹp tất non rồi bóng lạc bạc sẵn rũ chiếc ba mà xin nó cứ ai tóm xong ràng xí ai tóm cơm sẵn hà cứ quát chiến đấu chống liên xây thực cách nâng chiến đấu tại miền trong đây bị chia cùng cua tay chia thắt tay bên con dương sẩn cây khơi chặt tay bờ tạc ca để tăng vi cái làm bạc của chiến ban đất non chia phô rót phơi ba tạc cam tụng đẹp lục quân sai nó cứ miền trong nôn rót liên nè hai tay còn lục quân sai làm châu chính còn làm cái ba tạc cam đau giờ tụng đẹp hai tấm cơm sập hai nâng một rót tiếp hai chiến bay quân ở anh nè sập bộ hoang cái đấy quát dương bán khơi nông phê sử dụng dương bán dây chớn ấy hay hai tay cầu một chung sử dụng đâu hai tóm cơm sống hè chẳng hai tốt đi hai bán chỉ ôn trả chiếc kiến tạ sắp tiết mà lưu điện rồi thảm ba ô mình mẹ tha cơm sống hè xong đèn xin được ghép chia sạc không mà rốt mạnh mát tập tê kia đặt nôn sống hè là không thống mà chẳng học kết cả lại đang làm mạnh mát hay sống hò con bà đã con chan lâu và vô đi khôn.